Yes, my brother from another mother. Let's go! Okay. Ano nangyari dito zegny? Indesiko anao, ha? Araka andrano volaniko igny zegny, indesiko anao avy eo amin'ny tableau de bord. Azonao, tsy tableau de bord afara ary fa le aloha aby. Amin'ny Facebook eto. Profondrano volaniko tamintsika igny hoe tsika mpanifihana mitsetsefa. Aboako anao hoe ity aby zegny le démographie. Aboaka amin'ny Facebook eto zegny. Satria tsao zafy zegny ataonao mavandy fa aboako anao aloha io izy miaraka aminaka. Mareta zegny anao jusqu'à amin'ny farany fa aboako anao io zegny izy. Dia hitanao amin'igny zegny aizanao mieritreritra tsara zegny. Aloha io hoy. Donc zegny ataoko fa izaho miaraka aminazy zegny anao jeudi andeha Facebook zegny atsika. Ady devant écran amin'ny ordinateur anaky zegny ke fa izy atsika. Ok, fa izy zegny atsika devant Facebook atsika jeudi zegny ataoko fa mizaha tsara anao amin'ny Facebook naka io zegny. Alokana atsika andeha zegny zavantsika zegny amin'ny profil teto. Azova aby zegny ny olo voalohany ato izy io ataoko fa mizaha mamaky miaraka aminahy jeudi zegny anao dia zazavantsika zegny iza promo hely zegny atsika. Zao zegny mba promotion ato dia Jasmine Ariane, tsy promotion igny promotion tsika zaho lava mpanifihana ary zegny ity mety araiky ty azovana raha ty ndray Markela, yes Markela, shout out to you. Mbala tsarovako zegny atsika tamin'ny TD atsika promo araiky atsika tampanifihana tamin'ny Sacré-Cœur atao zegny. Donc zegny tsika tsy janona amin'igny ela zegny fa marobe zegny arô namako ato amin'ny story io hitako izy io ndraiky za magnamia big love aminareo jiaby zegny ke midriky atsika tonga de amin'ny vidéo zegny nde hidriky amin'ny tableau de bord professionnel ito zegny tableau de bord professionnel zegny ataoko fa mizaha zegny anao izy io vintsika zegny hatreto 8673, couverture 2954, interaction 481, followers en plus 23. Ataoko fa mizaha zegny anao amin'igny dia io zegny le raha volako aminareo dia midiko koa zegny atsika amin'ny magnaraka savoir plus zegny dirantsika igny savoir plus dia mahita zegny atsika jiaby zegny mbala ndramomakely izy dia iamesantsika fo zegny iamesantsika fo izy mbala ndramomakely dia hidriky zegny atsika amin'ny aiza zao dirantsika amin'izao midriky atsika amin'ny vie d'ensemble nolo dirantsika ato izy igny vie d'ensemble mizaha anao ny vie d'ensemble zegny izy io 8673 dia midriky atsika contenu dia rehefa avy amin'ny contenu tsika regny ny contenu dia audience ato zegny atsika jeudi amin'ny audience ity zegny kitihina izy ke iza audience zegny izy ty audience io zegny le démographie io zegny followers en plus zegny izy 23 io followers en moins zegny 4 io zegny izy io followers actif ny olo actif zegny agnatin'ny vidéo aby zegny 19 fo izy zegny io démographie zegny hitanao global zegny homme et femme zegny 1736 zegny io zegny sarinazy io ataoko fa mizaha zegny anao dia igny zegny izy igny lié igny zegny le raha volaniko aminareo ty tamin'ny vidéo igny ty zegny le lié io mbesa aboaka atsika tsara en plus izy io ataoko fa mizaha tsara zegny anao io izy zegny le raha nivolaniko tamintsika igny zegny mizaha anao izy zegny io Antananarivo Madagascar 98 edy raha nivolaniko igny edy Toamasina Madagascar 52, Sambava 13, Antsiranana Madagascar 12,
Ampanifiana, Ampanefena, Madagasikara, 10, olo folo liagna. Fa magnino Antananarivo ry 98, atsika ampanifiana folo. Zala. Voemara Madagasikara 6, Andapa 5, Antala 5, Antsirabe Nord 5, Mahajanga Mojanga 10. Hitanareo, i raha ty atoko tsy mahavandy. Efa vitidany raha jiaby tsabogna amity eto e. Zay zegny izy koa anao miditra amy top business, aza tara anao e, katakatra varavarana migadra anao. Io tsy mibiagna izy koa tsy lakile e. Misy top business koa zegny, ambelako amy liam-bady keto tsy magnino ambelako amitsika zegny izy io. Oza magnazava karakory itidy tsabonao agnatin'ny raha ty ato zegny. Kera magnanjegny. Amy vidéo nalafa koa zegny izy ka ty zany vy zegny anao, tianao hiakatra vy, izy koa nomboko zegny anao amy business, io zegny afaka ambelako miaraka amity zegny lieny karamo. Azonao? Fa io zegny iboka vola fo mavita raha maro zala. Azonao? Izy koa anao mavita manambola, izy koa anao manambola, mavita raha babe, tegna mavita raha tsara, mavita raha tsara. Tsy hoe vola mavita raha ratsy fô fa mavita raha tsara. Tsy hitanao zao ty agnisan'ny minabaka mahatonga izy ety ity olo zegny, aboaky anao io zegny lienazy mibooster vinao zegny. Izy koa vy zegny le raha tadiavinao, ambelako amy raha ty formation anazy mibooster vinao amin'ny réseaux sociaux zegny. Kera magnanjegny zegny. Magnanjay zegny izy manafinakaky, zay izy koragna tratra olo, ialako edy eto. Tsy haiko zegny, ino raha mba lidesantsika zegny, tsika ampanifiana. Ino raha mba lidesantsika? Ino raha idesantsika zegny? Raha zegny fa hitanao nandehanako an-tany lavitra ty. Lavitra le volako aminao. Lavitra ndraiky volako aminao zegny. Hava ampanifiana igny ndraiky kaiky aty manao fa antegna andeha mitsakaraka fahaizana fô. Azonao? Azonao? Andeha mitsakaraka azonao? Andeha mitsakaraka fahaizana fo diako aty. Kizy io zegny, anao izy io aty zegny afaka anao n'aiza tany misy anao na tsy mideplace zegny anao, fa mila hainao zegny mampiasa power-ny réseaux sociaux ty zegny. Zay boka antony ilantsika tsika mifagnampy agnatin'ny raha ty zegny, mila haintsika power-ny réseaux sociaux. Izy ka tsy hainao izy io boka mamono mamelo. Zay zegny nanaovako formation ambadiky ty hoe top business io zegny, ao zegny za magnazava karakory ampiasantsika réseaux sociaux io nomboanao amy businessinao zegny. Fa izy koa anao tsy hagnano, za miala e, igisinareo. Ataoko fa hainao olombelogny raha. Izy koa anao tsy hagnano, za miala eky e, igisinareo. Fa ny tegna tiako zegny atsika ampanifiana andeha ampiako amy raha ty. Fa kinanjo, hitanao tamy démographie toy, 98% Antananarivo. Aiza atsika? Hitanao za kondro, mba fa tiako maromaro arô zava ba. Eto tandokako isaka mandraina mitazona tanimbary. Hitanao tanimbary? Manao fenjika, manao fitetikôra ake, pitina tsingala anao akeo. Besiko indesiko tanimbary boka anao. Hitanao igny? Arô tsy mba fa kajo mesa tanimbary mifoha mandraina, tanimbary mandrangitry meso, tanimbary koa. Nareo tanimbary? Za zay fa elaela tsy taky e. Fa elaela za tsy tagnatin'ny efa mety eo amy 10 taona mahery. Eo amy 10 taona teo za fa tsy tagnatiny e. Za nandodotro diniky. Za mandodiniky. Kegnanao tsy jaly amy fitadiavam-bola io. Zay zay ziako. Tiako zegny anao tsy jaly hitady raha io. Fa mba ho moramora. Zegny nanaovako formation aby izy tsy natao lafo. Izy ka azonao aloha ny formation en ligne ane lafo formation en ligne. Za zao misy formation, olo mampagno formation avy Antananarivo zegny hitako. Misy fa de le tomoagny mihitsy akao hitako hoe andafitany eky zahay zala. Azonao? Karaha zegny. Za nefa 100 000 naroa agnano formation io, lasala 100 000 naroko lala agnaty bara, tsisy dikany. Labiara raiky fo azon'zegny amy Calypso. Labiara raiky fo samy miala. Ke tiako zegny anao tsy jaly,
anao hitady izy zegny antony naviako eto andeha hagnampy anao azonao sarotro ane gony mandiniky io sarotro mandiniky io mampiasa raha to sarotro izy koa anao mahita différence ny risy ndraiky pauvre risy mampiasa vola pauvre miasa-mbola risy mandiniky pauvre miasa mafy amin'angovo anao zay mila miasa mafy aty zegny fa io zegny na sola anao tsy problème zay afaka asianao satroka eo loatra ataoko zo ty zay ke raha magnanzegny tiako anao farany tampony nareo ntenina tanareo ntenina faranary aia ma tsy ta tsara kabisa nareo tany tiako atsika jiaby sa mahavita bilibily ohatry farany tampony karaha ry zay zegny antony naviako eto formation ambadiky tsy atao lafo départ anao mandisety aloha mandisety izy ka fa pare mandisety miditra amy business koa anao safe izy koa tsy voareglenao mandisety-nao toe-tsaigninao tsy voareglenao business-nao tsy samary tsy maintsy mandisety aloha ary zay antony ampianariko mahakasiky développement personnel bebe kokoa magnano karaha zao hoe magnanaova méditation hoe magnanaova zao hoe izy koa ro tsy hagnano za miala igisinareo izy iny misy atao hoe affiliation tsy mila miseho sora amin'ny affiliation zay tsy mila miseho sora fa juste anao tonga de magnano business agnatin'ny Facebook karaha ty fozy tsy magnino ambelako ambadiky eo ke mahakasiky affiliation zay millionnaire internet millionnaire ambadiky izy mbelako eo tsy magnino dia koa tany andeha hagnampy anao azonao fa izy koa anao tara varavaragna ambala mibiagna io tsy mibiagna eky izy kafa mifody ka tsy lakile mila managna lakile anao donc zegny soyez au premier tonga agnatin'ny vidéo zay ohatra vidéo posteko karaha ty soyez au premier tsy raha podium fonao premier karaha ty tam'zay agnatin'ny podium i zay ndraiky tsy John Zelo izy ka amizah anao zao ty John Zelo zegny raha nitsabotsika karaha ty zegny nitsabonerin'ny John Zelo tamin'ny fotoana zay tamin'ny 3e zay mandeha podium isaka podium zay tsara manky mandeha mizaha olo mihira aloha reo amy podium ary fa zay zegny somary fetsifetseny fo mandeha zahay magnano étude ensemble zay roy lahy ndraiky mandeha amy CG izy ka azonao ny John Zelo zegny raha tsabotsika ndraiky atsika mandeha magnano étude ensemble amy CG fanifihana io bagitapo olo jiaby fa tsy mandeha l'école egny zay roy lahy fa mandeha agny étudier igny vitanany any amare ndraiky koa zay mandeha antragno aminary ndraiky koa étudier mavita étude zay avy mandeha misofla podium magnanjay zegny afaka ampiasainao koa i méthode zay satria zay mampahomby mety étudier anao ndraiky labandy io anao aveo eky mandeha magnatony fety agny zay ndraiky podium agny izy vidéo nalefako marobegny zegny ty mampahainao ty nitsaboky nareo za le volaniko aminareo sahiragna ane za ty aloha tena sahiragna tanareo tanimbary karaha amy tanimbary karaha izy atsarovako fo za nagnano par jour anifaky écolazina par jour anifaky écolazina tiako volagnina aminareo arô na mbala tsy masaky arô zao ty na magnano vidéo na manompo business en ligne arô zany fidy asa arô le asa hitanareo gadrafo ohatra ataoko za fa avy nandea tamaritongotro misy anabaviko zay zilda zay tapafena varitra mivarotro clarinety mivarotro clarinety nazy za ndraiky bisikilety mandafy clarinety magnano dalalendraha mivarotro agnana zegny raha nitsaboky mivarotro agnana tampanifiana tary nitony katakata nitony mahogo zegny aby raha nitsaboky tary fa natao sécurité natao raha arôza miambotrasa arô izy ka anao mbala tanora vangoa le tokony azy tsaboegny gadrigadrahagny enfin izy koa hitanao amin'igny zegny why-nao le pourquoi-nao anao fa mijompo koa
zegny nandeha nipitatambatambatra za fa jomp za fa izy la veuve za fa go azonao za niala zegny ane tiavako mivolagna aminareo let's go azonao zay raha tonga tiavako raha zegny sabe za izy koa fa hitako hoe izy varotro clarinette varotro mahomby koa zay tsy izy varotro ta varotro agnana koa tsy izy araiky za fa ta asa azonao mila nagnanao mentalité zay zegny anao veky tonga lavitra tsy raha misaraka amin'ny dalà ndraiky miavo fo vitanao zegny fa mila nagnanao mentalité zegny anao aveo fa pouf un jour anao m'éclate skyrocket ya raha karakaraha zay zegny izy na olo haiko anao na olo tsy haiko azadigny azadigna fitiavagna beva agnatin'ny fo zegny atao zegny avy aminanty zegny mahatonga za magnano vidéo naroagny zegny raha heky zegny rasoagny lera tokony atao business zegny zavanao mili ambadika ato information aby zegny raha io atsika raha mitambalaela atsika nampidirigny information maro information tsy ilaigny za zao ty fanenjy tamin'ny université firy taona maro information tsy ilaigny ambela magnano reprogrammation koa raha karakaraha zegny tiako arô zegny mahatonga za mitsabo vidéo aby ty na anao sambava mizaha vidéo nahy na anao antala mizaha vidéo nahy na anao Antsirabenord mizaha vidéo nahy na anao Ampanefena mizaha vidéo nahy na anao aiky na tsy aiky tiako fonao izy koa anao viavy io masista from anadamada izy koa anao lalahy io warma brada from anada mada commenté mbanao zegny agnarananao aiza tany misy anao ino raha tokony azontsika fagnampiagna agnatin'ny raha ty ato de ataoko fa misy leçon zegny azonao mitsoanga tamin'ny raha jiaby nazavaiko teo igny karakaraha zay zegny izy fa andeha hiasa koa zegny za zao ty amy business naka io safe za fa commence kajy koa nesa nareo lala hitanareo za nareo camion mandalo fa commence kajy koa zegny za miasa amy lalagna io aleoko zegny miconcentré amy business karakaraha zegny izy manafinakaky next video again peace out